Kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Inka Tupac Amaru! Maypin kanki qhari Inka? Llapan suyuntin runan muspharin, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa allin ñanman thaskirinapaq. ¡Apúrense, soldados! Toda la ropa, yo. ¡Termine de bañarse! Bañarse como yo, así. ¡Tenemos que ir a pasar rancho! ¡Jefe, un sapo, mira! Ahí está, mira, eso también. Esto lo he sacado, mira, me lo Váyase como. rápido. Eso. Kay Joaquín de Orellana payqa maypichá kay Juliaca llaqtamanta chhaqay wichay Liwachi qaniqpin tarikun. Chaypiqa qashaqtan intiqa ruphamurqan. Chaypin tukuy soldarukuna samarasharqanku. Wakinkunaqa mayupi maqchikusharqanku. Wakin español soldarukunataq marichayqa mikhunata wakiykuchisharqanku. Ahinatan paykunaqa mayu urqu wasapi pakakamushkanku. Mana kay Pedro Vilcapaza hinallataq Tupac Amaru iskayninku wañurquchikunanpaq. Mírate el agua, a ver, tío. Está, está caliente el agua. Ahora sí, mira. Ya, escuchen, escuchen, por Una favor. competencia ya. Una competencia. competencia. ¿Quién gana? Escuchen, escuchen, por favor, soldados. Callarse, dije. No vaya a ser que les ponga en chinches, ¿eh? ¿Están escuchando? Sí, sí, estamos ahí. Guanacocha, corregidor. Habla. Guanacocha, corregidor. Allá viene otra vez la señorita que le hablo el otro día. Va a estar nadando. Parece ¿Quién? que viene solita. ¿Quién? Ah, Angélica. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, señorita? Pasa, adelante, por favor. Pero- Ya, callarse, soldados. Pero Ya les dije hace rato. Cuidado, tal vez puede ser una trampa. No te vas a Renegando la salvar. señorita. No le quise renegar más que la hablar, Ah, parrandas un dos. Estamos calatos, ¿cómo? No sé. No importa, jalazo, ya hagamos nomás. Ustedes permanecen ahí en ranas. ¿Están escuchando? Ima khuchi runakunacha kaykunaqa kanku. Pasaq q'arapacharaq kay hina kashankupis. Pero señorita, imamantataq kulirankiri qanri? Hay que seguir bañando. Aman kuliraychu. Manan runa hinachu qankuna kankichis. Sumaq sipashchapuni kasqanki. Allquq wawanchis imacha kaykunaqa manan runachu kankichis qankuna. Qan munaysipascha kasqanki. Soldados, dije callarse, por favor. Estamos bañando tranquilo, jefe. ¿Por qué están haciendo bulla? Si está frío el agua, jefe. Señorita Angélica, por favor, ¿qué es exactamente lo que ha pasado? Waraqucha corregidor. Tupac Amaru. Pasaqta hark'apuwanku, chaymantataqmi sipirqapun. Wakin soldadukunata, wakinkunataqmi kawsasharqanraq chaytataqmi apakapun pay. Ah, dime una cosa, señorita Angélica. Chaymantapis kawsashaqkunata sipirqapullantaqmi. Pero dime Ahinan una chay kashan, cosa, waraqucha señorita corregidor. Pasaq Angélica. ashkan paykuna kanku. Señorita Angélica, por favor. ¿Han abusado también de las mujeres? Chayqa manan hinachu anchis. Tupac Amaru, chaymantapis Pedro Vilcapasa. Respetusun paykunaqa kanku. Warmikunatapis mamanta hinan paykunaqa qhawarinku. Ah, chaymantaqa Waraqucha corregidor nuqaqa Ah, sí, kutirqamuni. Tupac Amaruqa niwanku. Kutiychis Asangaruta nispan. Hinataqmi nuqaqa waqaycharqukuspan pasarqakamuni. Qanman willanaykipaq. Warmikunaqa Asangarutan ripunku. Entonces, en momento propicio me escapé. Me hubieran agarrado, Angélica. Sí. Me hubieran agarrado. Ven acá. Siéntate, por favor, Angélica. Imachari Waraqucha corregidor. El virreinato del Perú está en peligro, Angélica. Escucha bien eso. Ari Y uyarishaykita. como tú eres un tanto más o menos blanca, los indios nunca te respetarán. Manan chayqa hinachu. Y serás despreciada. Serás despreciada por ellos. Pero de alguna manera tienes cercanía con ellos, ya que te han perdonado la vida, Angélica. Ari, imanitataq chaywanri nishawanki Waraqucha corregidor. Que la única salida eres tú para que nos salves de nuestras vidas, Angélica. Nuqa? ¡Claro! Por supuesto que sí. Hinari. Kaypitaq nuqaqa qankunawan kashaniqa. Bueno, vamos a hablar más claro, ¿ya? Munay sipas. Qhawakuyninwanpas tukuy runamanmi shuh nichirqan ukhuntapas. Chaymanta tukuy sultarkunan qhawarqan. Hap'irquytapuni munarqanku. Ch'achurquytapuni munarqanku. Ichaqa kay Joaquín de Orellana paymi hark'akurqan kay Angélica sipasmantaqa. Wiraqocha corregidor, chikari imanasaqtaq nuqari? Lo primero que tienes que hacer, Angélica, es regresar y entrar al ejército de Pedro Vilcapaza. ¿Me estás entendiendo? Ari, uyarishayki. Y desde allí nos informas de lo que planea ese indio zorro. Si capturamos al rebelde, serás recompensada por su majestad. ¿Contenta, Angélica? Ay, mana, imanasaqtaq chikari, manchakunimari nuqaqa. No, no te van a hacer nada, Angélica. Paykunaqa. No, no te van a hacer nada. Yuwaycharqukunqakupis hinari imanasaqtaq. Una cosa, mira. Y puedes también enamorar. Ha, ima Puedes nishawanki? enamorar al mismo Pedro Vilcapaza. Otra cosita más, si es posible, acuéstate con él para sacar más información. ¿Entendiste eso, Angélica? Ay, wiraqocha Un trabajo corregidor. muy simple, ¿ah? Para que te recompense su majestad. Ay, chikaqa, hinacha kanqa riki. ¿Estamos de acuerdo, Angélica? Ari, hina kanqa. Chaymantaqa ichaqa mañarikuyta munayki. Familiaykunallata qhawaripuwanki. Así me gusta, hijita, así me gusta, Angélica. Que seas valiente. ¡Soldados! ¡Viva España! ¡Que viva! ¡Una vez más! ¡Que viva España! ¡Que viva! Así me gusta que griten soldados. Muy bien, queridos soldados. Sí, díganos. Ustedes se quedan acá bajo la dirección del capitán Frías. Yo voy a dejar a la señorita Angélica cerca de Azángaro. Tiene que cumplir una misión muy importante, soldados. Nos va a llevar. Un ratito, señor, un ratito. Hable, soldado. Guaracocha corregidor, ¿no será peligroso que se quede la señorita Angélica? Sí, puede ser peligroso. Sí. Escuchen una cosa, soldados. Ella regresará. No se preocupen. Ya, Angélica. Apúrate, sube al caballo. Vámonos. Señor corregidor, Habla, soldado. hemos encontrado aquí a un indio espía. Dice que viene de Chuquiago. A ver, ¿quién es ese indio zorro? Tráiganlo. Ya. Chay urqu wasanta muyumshaqtinku kay sultarkunaqa hap'irqamusqanku huk aymara simi rimaq runata yaqapas 30 watayuqta hinallataq huk warmi wawa q'ipiyuqta yaqapas 25 watayuqta. Corregidorqa qhawan chakimanta hasta umapatakama qhawan qhawan. Señor corregidor, acá está el indio que lo hemos encontrado. ¿Ah? ¿A dónde van, indios? Cuscuruwa sarasiptqa wiraqocha. Imatataq chay indiori rimashan? Ima nispataq pay nishan? Está hablando ¿Tiene Aymara, razón, señorita Angélica. Ah, ya. Wiraqocha, mayisq'asimama aka thakitip asangar markaruqsareqa. Cauquitza juta. Nayaq wiraqocha chukiagut hutasqtqa. Ah, yo conozco ese lugar. ¿A qué han venido? Dígame. Wiraqocha, kullaka harucha chapaqaytqaniwi. Akankas pawsa sapqetu. Ukatu hutapqta. Hanakinipkaqa kutiniqapqawa. Ukama wiraqocha. Ah, entonces vayan nomás por ese camino. Angélica, tú anda con ellos, después regresas. Ari, Ya wiraqocha. sabes. Nuqaña ari yachaniña punin. Chikaqa, tupananchiskama wiraqocha corregidor. Hasta luego, jóvenes. Nos vemos. Tupananchiskama. Yaqapas ña ch'isilarumanña kashkarqan. Chaqay Chuquiago nisqa llaqtamanta pacha aymara simi rimaq hatun umalliq Tupaq Katari hinallataq Juliana Pasa panampiwanmin maska hamusqanku Gregoria sutinqa kasqa. Payqa p'achasqami aymara warmikuna hina puka pullerayuq q'umir plusayuq yana such'uy sumiruyuq hinatan paykunaqa Qayllachaykamuspa parlashanku ari. Ari, kaynintan kunanqa puririsunchis Asangaru llaqtamanqa. Chaymantapis Qusqu llaqtamanqa kaynintan ñan purillantaq. Waliki wakullaka. Hichaqna yaqa akata sarqa. Akata aknam sarqa. Aknamau kuskuruq sarañaqa sasaw sapjeto. Naq aknam wasarqa. Ah, ya. Uspar, hermano. Wala compañita aniuchistasa. Acá señorita Sarakisa, Tupac Amaru, Asangar markankiu Sarakisa. Sarakisa. Ukamas ukaja walispaya. Ukata nayaja hupana cuartela punt'anchimuntqa. Kamacharak nampi. Señorita ampi sarqa phakchitaqal. Humanaka asangaru sarqa phakchitaqal. Yaqawra chaqal hakisqsiñani. Hakisinkama. Hakisiñani. Hakisinkama, hakisinkama. Imatataq nishanri, manan imatapis entendinichu. Ima ninkitaqri? Rimankichu castellanota? Hasta luego, señorita. Acompáñense con mi hermana. Yo voy a otro lugar, señorita. Ay, ya. Tupananchis kama chikaqa. Hasta luego. Hasta luego. Ahinatan paykunaqa kacharparinakunku. Kay wawaqa tiyunmanqa asispa qhawarin. Juliantaq mari waqlarulñanman rin. Ichaqa kay wawaqa ancha munakuy sunqunwan taytanman hina qhawarillarqantaq. Hinaspataq kay warmiqa hinallataq kay Angélica sipaswanmi Asangaru llaqta laruman rishanku. Chay uraytaña raqaykushkanku. Chaypiqa kay wawaqa yuraq chumpayuq munayta mamaq q'ipinpi purishkan. Simp'anmanta chutachutarispa ahinatam rishkanku Asangaru laruman. Yawpanaychikaqa haku purillasunña qanwanqa, purillasunña. Sarañani ukamasti, sarañani kullaka. Chaqay cuartelta parani chaqaniqpi aypichus achka qharikuna warmikuna hinallataq wawakunapas huñurirqanku huk hatun ejercituman. Chaypi mikhullarqanku t'imputa, llama aychayuqta, hatuchachaq ch'uñukunayuqta. Paykunaqa kallpanchakusharqankumin chayqa Diego Choquehuancaj uywankunawan hinallataq Lorenzo de Sataq mikhuyninkunata mikhuspa. Wawaminka Tupac Amarupas mikhuykushkarqan hump'ipas hump'iraq chaqay hina yaraqaywanraq uchuta churaykukun ahinatan paypas mikhuyushillarqantaq. Sumaqchay wawqi. Ancha uspalay panachay. Sumaqchata wayk'urusanku p'unchayawan. Ah, ahinallata wayk'urikuy kaypiqa. Ñañanchis Micaela, astawan sumaqtachu wayk'upusunki. Imayna mana panachay sumaqchallataña wayk'un. Ajá, ya. Kaypiqa ashka runayuq kashayku. Ima ninki? Aswanpas Qusqularpiqa munay q'umirkuna wiñan ari. Ari. Wakate, orégano riki wayqa chaykuna. Chayqa astawan Ari. Akapachaqta wayk'un pananchis. Turay Tupac Amaru. Ay, Manan. Micaelaqa sumaqta riki. Sumaqta wayk'un wayqichay allinta. Manan kaypi. Uchuchata. Imaymana uchuchata ruwan wayqichay. Yuyumanta uchuchakunataqa ruwan kusallatañan payqa. Watakaymanta ima. Ari. Q'umir uchuta. Akaykullan Manuela. Ari, sumaqpuni chaqaypiqa ninkutaq. Manuelachapas kusata wayk'uyta yachasqa wayqi. Mana atikunchu kaypi. Sinchita kay runakunawan kashayku. Manapuni atikunchu. Usqhayllatapis imatapis ruwakuyku, turay. Allima. Allima chayqa manapuni pacha taripakunchu wawqichay, panachay. Hinapis kunanqa kunan kutinay kachkan Tungasukata. Ari, chaypi ñuqa purishasaq riki. Chayqa kachkan Qusqu qayllapin. Chay niwanku ninku chaypi kanman hatun huñukuy kay waminkakunamanta, wallawisakunamanta. Chayqa ñuqanchis chay kamachisqan kanman nispa niskanku chaqay Lima llaqtamanta pacha Lima yuraq q'arakunaq kamachinin chayqa kachkan. Chaykunata wayqi chayta kachkan tatichinanchis llapallan chaykunata. Chaymanchis puripunki riki. Chayman purichkani. Ay, wayqi José chaqa puriyay. Allinmi kashan wayqi chay purinaykikunaqa. Ajina wawqi, ajina. Ari chaylla chay maykunamanchu chayanayki kashan chaytaqa. Imaraykuchu wakin wayqinchikunaqa qhawamushallasunkitaq qanlarqu. Qhawarisqariki kamshanku. Noqaykuña wayqiy kaypiqa purisasaqku imachus purinanchis ruwananchis kashan chaykunataqa riki wayqi. Qankunaña wawqichaykuna, qankunaña panachay. Ari. Chayqa qankunaña huñukunkichis allin sut'inchankichis hamut'aspa kusallata imatapas ruwarinkichis. Ari. Chayqa mana allinkunataqa qankunaña chay sut'inchankichis, ch'uyankichis. Allinmi, allinmi unanchayniyki. Na, usqhayllata purinaykipaqqa kay asillu, ururillu, ñuñoa, na ayllukunamantan purinayki usqhayllata chayarimunaykipaq, ari. Ahinan panachay. Hinapipas chayqa kanqa na kay sobrinochaymin, Andrés sobrinochaymin kanqa. Chaymin yanapasunkichis, wayqikuna, panaykuna. Allipuni, allipuni. Payqa allin waynachan riki kachkan chayqa. Ya, paymi yuyanchashkan. Allin warmi sunquchan kashan chay wayna, allin warmi sunquchan anchayllan kashan. Chayñan chay chay maqt'apaq kachkan riki. Allintan yanapawanku. Ari. Llank'ananpuni riki chayqa qispinapaq. Aha. Ay, bueno, wayqi José. Kunanqa waqramusqa llapan wayqinchiskunata waqarishunchis. Paywanpas sumaq sunqullaywan qanta wark'arparinaykupaq. Ima nishanki, Pedro? Pedro chaqa yaw chaykunallatan rimashkan. Kusisqallapuni kashan ari. Mayninpi llaki. Mana payta kacharparinanchispaq mana. Ari, nuqapas sana ripunman. Añaspa qumanta kusaykanpi riki Manuela ima ima karmuqtaq purinman riki. Añas añas ripunman. Maysaqata t'imprapusunchis, wisk'achata t'imprapusunchis. Chayus palay. Qañata kuchapusun. Micro sumaqchallata wawqi. Chay mana Hinas ch'itillan ripunki. Apakusaq wawqi chay. Yuk'ipi yuk'ipi wawqi. Manuelapaq lluk'ipanki wayqi. Ay. Manuelapaq Micaelapaq wayqi riki. Imatan rimashkanki wawqi chay pantarushankichuna riki. Micaelamantan rimamushan chay Pedroqa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.